Kristapta lising amaga satret ni funipan Poinugi tara humdoi ni panba lebak pokpa numitki Ayuk pung tara taba Numit na waton lomba matamda Ya school janmastanda Bhagya Chandra poi Wayan bam chanu sakhaloi khombina mabu pokpa mamani Mayamung gaura syamna noga krabada Kristapta lising amaga satret humpu humdoi Tawangi kun mapani pan balebak pok panumitta Bhagya Chandra na amuk hanna Meitei lebak ki Ningthourol ki Akham chanu bhanumatibu Maharani hapki Mayamung gaura syamna Murti lingkhattuna lalamba Radharaman adu Bhagya Chandra na lale Bhagya Chandra na Ningthourol ba chahi ama pharakpada Moirang Ningthourol riba khelai nungnang tilhaibana Moirang su Meitei lepak kumna maning makha tamna khutkan pangalna pange khaladuna Meitei Ningthourol lamni gadabagi sagol tongduna sana konungda changlakle Bhagya Chandra na matul Moirang Ningthourol harau taramna okjakhi chamin thakminnaduna wari watai saduna ngaihak phaminnaraga khelai nungnang telhaibana haire maklauren ibungo Mamana Ningthourol oiduna paliba Moirang lepak kasi Mine yambane Lamna pikpane Kunjaw leichaw na panba ngamdre Lamlen chinga chingi makhadagi Moirang yoba phawba si Mamagi lam oijerage haibabu Wadu tabada Bhagya Chandra Matul lebungo Lepak niba si Ibadaho singi sana haktaktagi chatnarakte Pisho pinarakte Bhagya Chandra gi wadu thattuna Nate maklaurem Mamana lam karamduna niba nate Ikmanduna Mi leiba chandaduna Loktak khongbanda Wana phop haraga leinaba Thangjing chingi chingmai khetuna Khundabado Mamana yengba nungaitre Maklaurem na chingadagi piningdrabasu lamlen maibam lokpa chingdagi pibiyo mamagi awabasu khangbiudo khelai nungnang telhaibagi wado tabada Bhagya Chandra thamoi phathaba ngamdre makoi machil manau ahumbu pokpi palem mamaga pokminnaba mamani khanduna bevhar kairamdaba Bhagya Chandra sauduna haire matolibungo aduk yamba lamdi hairono Yatum matonda pakpalibak macet ama pauba namakti piba ngamjaroi Mamaki wado tabada Khelai nungnang telhaibana Mamai ngangna sauduna Wa makhatadana phamambadagi hogatlaga Makoki koyat lautoktuna kalamlaga Moirang pangki Moirang Ningthourol Mathak thongba Meitei Ningthourol utliba lamchat bevharasi Kanagumba miyoi ama oiramlabadi Kudakta mathuai mangbagi dandi piba yarabani Adubo Machin manaubu pokpi mamagi maupuane Mahakina mamane Amaromda Machin manauna awaba taraba matamda Yokpi thakpi khibata natana Magi khuzil thaurangdagi Ningthau khubam phangbane Masi khallubada Dharma kainingdaba Minungsi khanglaba Bhagya Chandra na Asaubo pumnamak thazillaga Maru luktuna lehoki Maning makha tamba Ningthourol ama oina pange khalliba Marau chawba khelai nungnang telhaibado Ningba kaiduna tumba chaba ngamkhidre Karam tauna Mana ninglibadu thunggadage Tare tara thokna khalluraga Moirangi hapnaiba nongthonbabu Awada thaduna Awa Ningthourol Machanupi leima thajage Ngai sel oisi Meitei Ningthourol landabada tengbang biu haijabada Yabiraduna Meitei lebakta landanaba Awa tengol tharakle Pawasi mangjongnana Khelai nungnang telhaiba laktuna Bhagya Chandra da taklare Langi pawadu tabada Bhagya Chandra akiba leitana Awaga lan thengnanabagi langi thaurang taurakle Mahusana Awadi ising landa hinade khangladuna Ahingda mi thaduna Wangbal pali thualaga Wangjing turel Arong turel thingatuna Turel anidagi sungalakpa isingna Nongpokki lamhang tuhangdana tana Labuk phawba isingna pathoktuna Achawba ipak ama oina uhalle
Meitei Lanmina, he tongduna ising lantok laga, lam tengnabada, awa maithiduna maray pakta hanki. Kelay nung nang telhaybana, hepna iba nong tuan babu, awada amuk hanna thaduna, Meitei Leibakta, amuk tanga, lo na landabirakho. Moirang Ningthau isamak, aigi miyam galoina na lan pangjage. Aigi isanupi da natana, arayba sanalo pasu katsage, nakhapon ba Ningthau oijage, haijarure. Kristapta lising amaga satret humpumari wakching thada awa Ningthauna kusukulai masing su na puba mi yam laba awagi tengol achowa tharaktuna lang tarakle. Pawo sitabada Bhagya Chandra matol ibungo Harichan Senapati na luching laga awalan ngak naba tumu phawba changsinduna tumu kaithenda akan malan thingnabada kulai phaba awaga mayok naba ngamdana halakle. Lan pham maduda Naharup Hazari, Ketri Saityainana Chingba Meitei Lanmi Karasi Hoki. Pawa Sitabada, Bhagya Chandra Maharasna, Pairelgi Kunipani Panba Irai Numita, Meitei Lanmi Tengola Mapuraga, Kakchingda Akan Balan Ban Saduna, Awaga Lan Tengnarami. Lan Phamadu, Baji Haridas, Dharlak Chan, Amadina Kanba Hazari Ahumda Sinaram Laga, Bhagya Chandra, Anoba Lanmi Thazinnaba, Sana Konung Panglatle. Kakchinggi Lanphamda, awana ising chawbagum phuzilakpadu thingba ngamdaduna Meitei Lanmi pumnamak samji khaiduna chenakhi. Pawa sitabada Bhagya Chandrana, Mazai bungo Lavanya Chandra amasung Madhu Chandra aniga loinana usoi pokpi tana lakle. Maharasna, Lavanya Chandra Madhu Chandra aniga loinana usoi pokpida awaga akan balan thingnabada. Mising yamba kulai phaba wa tengolgi mamangda khangba ngamdaduna Meitei Lanmi laning halle. Chumlang pata awa Lanmi na koishilaga Lavanya Chandra Madhu Chandra machin manaw anibu phakre. Nakalamaromda Bhagya Chandra Maharasna Manai Kumbong Chandramani Nandalan machin manaw galoinana akan balan thingnabada awa tengol bulakchaduna Wangjing salung ten ngairong ten konbalam phawba takthokle. Matam masida awa tengol na machanupa anibu phakre pau tabada Bhagya Chandra sauman kibana masa thak thak tikna maya krak krak chikna akiba leitana sagol tongduna arambai tendong thadayan makutta thangsang pairaga machanupa anibu kange honnabada awa Lanmina palon sana koisinduna ngakibadagi henjinba ngamdre. Ningba kaina sagol mamai leiduna sana kunung panglatle. Awa Lanmina ising chawbagum phuzilakpadu thingba ngamlaroi khanduna Maharaj Bhagya Chandrana Thaurani Chingthangkhomba Rani anine Wangkhai Pandit Gopiram Ayekpam Rasman na chingba manai masal kharagaloinana sana konung thadok lamlaga nongchup pang na chelaktuna sangai thenda hingama palle. Awa Lanmina Meitei Lanmi phagadabagi khongul liduna tanaraklabada sangai thenda panba yadaduna ngaprom chingjen landuna kharam palenda ahingama leklaga amuk laktuna ayang khul yaure. Irang turel landuna hobam khul taraga kebu chingi haukunda ahingama lelaga awang pangna thibo mairomda laktuna kanuma turel mapanda awang hawyam thengnare. Awang hawyamna mabu pharaga hatke toraklabada ai Meitei Leibakki Ningthaune imingna Bhagya Chandra kawi haibada hawyamna thajadre. Aina hairibasi thajadraga namitna yengjau hairamlaga makutta ta paiduna mabudhau pakhangbagi minglen sonduna thengaurol chonglaga phut kunmuk pak panungpak amagi mathakta chongkhatpada khongul tare. Madu ubada awang hawyamna laini khanduna mabu kire. Sauganu themjillaga mana chatkadaba asamba lambi taktuna lamjingbire. Hawyamna takpa asamba lambida Maharaj Bhagya Chandrana manai singa leptana lakpana kasar leibak yauraktuna kasar Ningthau sandhikarigi konungda lengsillaga changjafam lautuna leikhi. Bhagya Chandrana Maitrabak thadoktuna chenkhrabada awana matam khara laktuna leiringai Moirang Ningthau khelai nungnang telhaibana awa Ningthauda changjaduna magi makha ponba Ningthau oina panjage haijabadagi yabiraduna mangonda Maitrabak sinaramlaga awa Lanmi kharadang maraibak tahanki. Khelai nungnang telhaibana
Kangla Pambal Makti Kadana Matam Karangak Senduna Bhagya Chandra gi Michang Oiramba mi Makai Lona Hat Pahurakle Bhagya Chandrana Kasar Ningthogi Manakta Saidangduna Leire Pau Tabada Maharani Bhanumatina Mazaibunga Hem Chandra Galoinana Kasarda Laktuna Apabungi Nakta Matam Kara Leiram Laga Machan Pa Animak Naduna Shiki Garbani was na Poklamba Masaibungo Dulbasai Laukrakpam Hazari Singakham Hinau Kanba Sanglen Hanjaba Sri Ram Makoi Maribu Moirang Ningthau Khelai Nungnang Telhaibana Hale Ulak Pachahira Moirang Pali Tholamba Manau Nupa Chandram Niga Ningai Tongnabadagi Manau Nupabu Hatoklaga Yekna Tingkhang Leitana Khelai Nungnang Telhaiba Meitei Lebakta Ningthau Oina Maning Makha Tamna Palakle Awana Maitra Bhakta Landaduna Meidingu Bhagya Chandra Marai Bhak Thadokuna Kasar Ningthogi Nakta Changjafam Lauduna Leiribagi Pawase Bangla Dalaiba British ki Angam Athau Singna Tarabaso Meitei Lebakta British Sifai Thabagi Wafam di Kangthok Ningkide Maramde Matam Masida Afghan gi Ningthau Ahmad Saha Abdali gi Mayok Talandanaba Delhi gi Ningthau Saha Alamna British officer the city Pirakpadagi British Sifai Ayamba Delhi da Thakirami Matang Asida Bhagya Chandraga British ka sahi tongnakhiba Krisapta Lising Amaga Chatret Humpunithoigi Yanachi Adugi Matangda British ka Meitei Ningthauga Mari Leinabagi E Pau Pumnamak Pumkau Kaukre Langla Langjin Khangkhidre Matam Asida Kasar Ningthau Sandhikari Asi Tekhau Ningthau Sargadeva Rajesorgi Makha Ponduna Leirami Nongma Sandhikaribu Tekhauda Laknaba Kaubada Laktabadagi Sauduna Tekhau Ningthauna Magi Senapati Barabarwa Chaladar Fukan Hazarikaga Lanmi Kharaga Kasar Ningthaugi Manakta Tharaklabada Sandhikari Chattaba Yadaduna Bhagya Chandra Puraga Tekhauda Lakle Kasar Ningthauna Samu Maya Mari Samu Nipal Firo na Chingba Maman Yam Laba Potchai Kayamarum Tekhau Ningthauda Katle Bhagya Chandra Su Sanagi Pukham Mamaga Sanagi Mayhang Aniga Tekhau Ningthauda Katlabada Sauramba Tekhau Ningthau Sargadeva Haraure Ningthau Anina Thunglaba Numit Asida Tekhaugi Angam Mathau Suna Tinduna Tekhaugi Afau Isai Sakpasing Kauraga Isai Sakhalle Asamgi Sumang Lila Ravan Vadha Sanhanduna Yangminnare Ningthau Anina Sargadevada Meiteina Awagalan Thingnabada Tengbang Biu Haizabada Yabiraduna Bhagya Chandra Tekhauda Thanamlaga Sandhikari Maraibak Tahalakle Bhagya Chandrana Matam Khara Leiba Sida Tekhau Ningthau Sargadevada Bhagya Chandragi Matik Magun Mathauna Khanghange Meitei Ningthaubu Matik Chaba Ikai Khumnahange Khaladuna Mabdhau Pakhangmana Ningthaugi Samu Yaisa Amukta Ngaudabadu Machum Taduna Ngauhalle Manakta Mi Changbangam Daduna Yotki Pauron Londuna Thamkre Matam Masida Tekhauda Mi Thaduna Lona Pau Lauriba Manai Singi Machindagi Tekhau Leibakta Bhagya Chandra Leire Pau Tabada Kelei Nungnang Telhaibana Tekhau Ningthauda Iba Chithiyama Manai Nupa Humda Sinaraga Tekhauda Tharakle Chithi ki warolde Tekhau Ningthau Rajesor Nahaki Nafamda Meitei Ningthau Khelei Nungnang Telhaiba Aina Chithi na Khanghan Khibani Ningthau gi Manakta Meitei Ningthau Sasinaduna Leiriba Nupado Ningthau Sembani Mahak Meitei Leibakta Leiba Yadaduna Chien Khibani Mabu Thuna Hadhaudrabadi Tungda Nahaki Yeknaba Oirakani Khelei Nungnang Telhaibagi Chithi adu pabada Tekhau Ningthaugi Mabuk Ningda Chingnaba Poktuna Angam Mathau Phamnaiba Sing Kauraga Wa Tanarakle Meitei Ningthaudi Laigi Macha Masuni Haine Mahak Asengba Meitei Ningthauni Khangnanaba Ningthaugi Samu Yaisa Manakta Mi Changbangam Daduna Yotki Pauron Londuna Thamliba Angauba Samu Ase Kangjaibungda Thadoklaga Bhagya Chandrabu Miyam Mamangda Phahansi Angauba Samudo Maya Paiduna Phabangam Labade Meitei Ningthau Asengbani Khangnasi Sengdragana Samubu Hadhansi Lepnare
Tekhau Ningthouna Manai Thaduna Bhagya Chandrabu Kauraga Magi Angauba Samu Yai Sadu Khara Tehanbiu Ai Tongba Kire Hairakle Lanpamda Masanupa Anibu Awana Phakibadagi Thawai Waduna Leibane Yeknabana Maraibak Mulhoduna Lan Chelakpagi Nungai Tabane Manakta Mi Changbangamdaba Angauba Samu Pau Haibasida Bhagya Chandra Haifam Topam Kangdaduna Maru Luktana Tare Tara Thokna Wakal Tauraga Meitei Ningthou Macha Singi Matik Mathauna Maringjel Mahak Thakta Mayeng Tahanbayade Ngamle Samu Angauba Pharaga Mirai Pakta Mingchat Thamam Lage Ngamdaba Thokle Irei Pakini Thawai Thadoke Haina Mabukningda Chap Yungna Leple Bhagya Chandrana Tekhau Ningthou Yenglaga Maharaj Rajeshwar Nahaki Narai Pakta Sairangduna Naral Nathum Chaduna Leibanina Nahakna Haiba Pumnamak Aina Tauba Tabani Aduna Hayeng Mia Mamangda Nahaki Angauba Samu Yai Shadu Maya Paiduna Pharaga Tihange Bhagya Chandragi Wadu Tabada Tekhau Ningthou Haraure Angam Mathau Singsu Mathwai Nungaire Bhagya Chandrana Tekhau Ningthouga Vidai Tongnaraga Magi Leifam Tana Halak Palambida Chatli Haibadu Mangaire Wakanna Langoi Chankre Kongthang Kuding Kurau Chele Mabungona Maithong Langsinna Changlak Pado Ubada Rani Anido Nungsa Thire Sangsellaga Meng Laba Mawahaina Haire Tekhau Ningthouge Karamba Akanba Mayathang Leibage Nanai Nubi Ekoyani Su Iningthouge Awabada Saruk Yazage Mina Ningbana Ama Laina Tambana Ama Haibado Ngasi Aingonda Thokle Awagi Kaishum Sangda Leiriba Isanupa Anigi Laman Kumge Meitei Leibaktagi Awabu Tantoke Kanduna Imanaba Tekhau Ningthouda Changjapam Niduna Leiba Se Aremba Oire Hayeng Kangjai Bungda Ningthougi Angauba Samu Manakta Mi Changbangamdaba Samu Yai Sado Maya Paiduna Pharaga Tehanba Tari Laibak Thiraba Bhagya Chandra Aina Mirai Bakta Shiraba Matungda Nakoyani Aigi Tung Inge Kalakano Irei Bakta Handuna Awagi Kaishum Sangda Awaba Kangduna Leiriba Pari Ibungo Lavena Chandra Madhu Chandra Anigi Kungul Lirucho Mapaidi Ichani Gilaman Kumbangamdana Mirai Bak Tekhauda Punsi Lomu Nongdamba Manatam Krabane Masi Hairam Laga Masagi Maisakna Thamoi Puba Yaratraduna Bhagya Chandra Poirei Meitei Sanale Pak Ona Machani Bukauduna Nong Khombagum Kablatle Mabungogi Matawubada Rani Anido Thamoi Puba Yaratre Milu Anida Tatana Pirang Sintaraga Imagi Bungo Lavena Chandra Madhu Chandra Nakoi Anidi Awagi Kaishum Changda Ontok Nawana Lairi Nida Ko Haiduna Machabu Kauduna Hik Kapkre Ningthoubu Ngak Sheliba Manai Singsu Pawasi Tabada Mathwai Wakibana Matimbal Matak Makha Kankre Numitado Ningthou Rani Danatana Manai Singsu Sagani Takani Kangdana Mathwai Waduna Magi Tumpam Kada Tumin Changnake Wakalna Tumbayana Kide Bhagya Chandra Sagani Takani Kangdre Pamangda Pak Taraga Pamduna Leire Pothage Hipke Ningdre Meitei Leibakta Lehoriba Mayambung Gaura Syamgi Haktaktagi Seva Chattuna Laklaba Radharaman Ibungo Ibema Anibu Ningsing Laduna Milu Napom Tingamdraba Pirang na Tumatuna Kappa Horakle Sang Laba Hingado Bhagya Chandra Mikup Amatta Tumdana Wakalgi Ipakta Tauduna Changjo Mapa Kangdana Wabagi Mapal Naidare Kappagi Loiba Laitare Nongalam Daigi Inglaba Nungsitna Masada Yerekpada Bhagya Chandra Urol Tumthake Lapa Nakpalaitana Thamoi Sengna Pukning Septana Ningjaba Manai Ginakta Lengdana Leiriba
Manayna wababu ubiba mapuna manaygi ningba pukningbu thunghanbirage khanduna ningthizaraba phijet leitengna makutta basi paiba momon nokpa minokna taibang jibabu sumhatpa Sri Govindagi ningthiraba murtina Bhagya Chandragi mamangda lengbirakuna momon nokna hari Maharaj Bhagya Chandra karigi waribano nahaki natik nagun asengbado tekhau ningthauda khanghange khanduna aina ningthaugi samu yai sa ngauhanmani angauba samu yai sa ado ai phabige nahakna mirai bakta awana khangduna leiba si matam kuire aige loinana Meitei leipakta chalasi ningthau khubam hanjanjaro mabungogi wado tabada Bhagya Chandra Soron sokna kurumlaga he Govinda ibungo nahakna Maitrabaki ningthau oibiyo nanaina bandari oijage asi haina kolare nahakna aibu Maitrabaki ningthau oyo hairabade aigi murti asiga manana sao ai kaina chingda thaibong pambi oina hoduna ngairamge masi hairamlaga Sri Govinda mangthokre Bhagya Chandra mikap thorakle mamangda ukhiba ningthizaraba Sri Govindagi murtibo thamoida mayek sengna mami takhiba adu ningsingladuna premgi ithak horaktuna milu animak chotle makhol thokna hik hik kaple mabungogi mikap khol adu tabada uron tumtharuraba rani anido mikap thoktuna hogalakle nungsa thibaga loinana sana nakta changlakle mabungoda hangat jabadi ngamda chap leptuna maru lupthana leire manai dubi anigi mataudu ubada Bhagya Chandra momon noktuna haire ibema animak ngasi aigi mangda Sri Govinda lengbirakuna samu yai sa angaubodo phabigani waruganu takpirami aduda sunatana mapu manai nangangna khiba waram pumnamak ado rani anida mathang sitna tambada ibema anido haraubagi ngamkai laikhidre nungai mankhibana milu pirang ihaurakle Meitei Ningthourol Bhagya Chandrana samu yai sa angauba phagani haibagi pau ase tekhau leibak sinba thongkhre tekhau praja miyamdo ayuki changal charaga kangjeibungda samu phabagi kumai yengadabagi tilakle mi tana phingou phaukhre tekhau gi miyamna song taure pal khare sagai mathakta tekhau Ningthau Sargadev manai singaloinana lengkhatle nongan baga Bhagya Chandra Maharaj masa singdoktuna iru maithajaraga mangonda hairuk tanga pana tanga leisan suna lengba phajaraba lei pareng tanga da haplaga dhup thaumai thaduna ngarang mangda ukhiba Sri Govindagi murti thamoida ningsingjaraga makhut lonaduna kattuna kurumle ayuki saklen charaga khamen chatpa phaijom setle Resam purit kundo thinba sanana phiban chenba purit tolisille luthangda khulang phi yele sana khuji tal siraga Sri Govinda da katpa nirmala lei parengadu marai baktallaga mangak samda sijelle thamoida mala konduna wangkhai pandit Gopiram ayekpam rasman kairungba nina sana thogal tauraga pungpham khenpham chana jatra tauduna Kangjeibung tana laktuna tekhau Ningthaugi manakta changlakle Bhagya Chandra lakpa ubada sagai mathakta phamliba tekhau Ningthau Rajeshwar sagaidagi kumtharaklaga Ningthau ani edu nungsina lengonnare matam masida tekhaugi miyamna Bhagya Chandra ubada harauna nil khongduna laurakpa miyamgi konjel tabada machum tariba samu yai sa adu ngauba hengalaktuna Kek na lao na kong laga yot ki pauron turek kadawre. Tekhau Ningthau na manai singda samu thadoklo yathang piram laga sagai mathakta lengkhat khare. Samu gi thong poriba manai singna
ยศกิปรนอดูสัตละกะทงหางดกปะดามนุงดะเลยริบะเงาบสามูอโดมาปานดะทอรักเลยมียามกิคนเจลตาบดาเงาระบสามูยายชาสมานนบอูบดาแรงมันนบลากปะดาสะเทงนกิมาตากมอสาวบนะมังวยนะเค้กลาวนะโคงดุนะสาวนะลากปะดอูบดาสรีกวินดานะมามังดะเลปีรีตรงดามาบุงโอกิทาวกลตาวจรีมาปุกนิงดะขันดุนะไบเกจันดรากริชุนาสุงดานะสามูกิมานักทะสังสิลักเลอังเอาบสามูอดุนะไบเกจันดราโบฮัลลกิมาตากมคงทางลาวนะทางดุนะจังสิลักปนะมานักยาวกดบัลลัมมารีมังอารมไงรักลบดาให้นำนะจูระบะเลยนำนะฮาระบะสรีกวินดกิอังกันทัดเจนบันนุงสีระบะเลยปะเรงกิเลยนำมาดูนุงสิทนะหมดุนะสามูกิมานาตอนดะพังบดาเงาระบะสามูอดูขังหูดนะมาซาปุงประตูจุงเลยจับเล็บตัวนะมามิดอันนี้อดูกุบตะบะมาใครไบเกจันดราดะมุนนะเยงดุนะเลยเรจีบะบุนุงสีบะดาร์มาเลยบะมินุงสีขังบะไบเกจันดราสามูกิมามิตตะสรีกวินดกินุงสีระบะมูตีโอยนะอูระดุนะมาจุมตาดุนะเงาระบะสามูอดูมันตรนะสมัตตุนะเตหันบกุมมามิตตุทักเรมานาเล็กทรักเลมาไม่อดูจามอร์กิมาโตกุมตับนะให้ทรักเลไบเกจันดรานะสามูกิมานักตัมนะจังสิลักปะดาจาวระบะสามูยายชะดูคุมังอันนี้คุณทระดุนะมายาอันนี้นะเลยปักเตยเชลละกะมานาตวนวางนะทางกัดตุนะมาบุงโอกิทาวกลตาวกดะบกิงให้รักเลยไบเกจันดรานะสามูอดูนุงสีนะนานมีระกะมานะปีบกุดาดะกัขัดปะดามาบุงโอสรีกวินดานะมาทัดตะเลงขัดเลขันดุนะสามูนะมาทวายนุงไงนะโคงละกะฮุกลักตุนะมียามมามังดะเลนะบกุมโนมนะกังใจบุงทงนะจัลักเลยจาวระบสามูนะขังหูดนะเตะเขบดูอูบดากุไม่ยังลำบะมียามนะไบเกจันดรามหาราชนะโจยโอยเรให้นะลาวรักเลยไบเกจันดราสามูตรงละกะเตะเข้าหนึ่งทกิมานักตลาดปะดาเตะเข้าหนึ่งทสกายเด็กกุมทาระกะมาขุดทางกัดละดุนะจังสิลักปะดูอูบดาไบเกจันดราสามูเด็กกุมทาระกะหนึ่งทอันนี้ดูนุงสีนะเลงโกนเรลายกิมาจ้าดาร์มาเจนมาไม่เตยนิงเทานังวันดาไอ้เนลังจะคิดว่าอิราลงักพิโอให้รักลบดาไบเกจันดรานะมหาราชกีกริชุดอสเลยเตปุ่มนมักอิบุงโอมหากีคุซิลทารางอักตันีไต้บังมีไอคุยนะขังบังอัมบันเตเตข้าวหนึ่งทงนะในปากมียามมังดางสีไบเกจันดรามหาราชกิมามิงจอยสิงทนจาระบันีให้รักปะโดตาบดาไบเกจันดราทวายนุงไงในยาจะกีมาสิดากีนิงทวอันนี้ดูเตข้าวกุนุงดามานายสิงห์ทวกลตาวรักลักมินนาดูนะพัมอมัตตะดาพมินนาดูนะฮาราวนะจามินทักมินนาระกะไม่เตยเลยปากตะลันดาดูนะอวาตันทกนะบวาขันนะบหรัตเลยเตข้าวหนึ่งทวนะมหาราจอยสิงห์มาเต็งปังนะบะเตข้าวลันมีกายาปิโยเกกายดงไอท่าสิเกหังลักลาบดาไบเกจันดรานะไอไม่เตยเลยปากตาอมุกตังจัตุนะประจามียามบุนารุกิมียามนะไอบุนุงสีบิรัมลาบดีไม่เตยเลยปากตะเกียว่าตันทกนะบลันดากันนี่กริกุมบะนุงสีบิรัมดราบดีไอไม่เตยเลยปากตามุกฮัลลารอยมหาราชกีเตข้าวเลยปากกสิดาปุนสีลมลเกให้รักเลยมหาราชกีว่าดูตาบดามาบุกเจลอูบดาเตข้าวหนึ่งทวสรกเดวราเจสวรกิปุกหนึ่งดาไบเกจันดราบุทักษ์กีเตข้าวกะจารมโมรมนะดูนะนุงสีนั่นปันมินนั่นบะมายามบุงกอรชามนะปุกเสบีพงดาโลกปีบุสรกเดวดัทฮาจารีเตข้าวหนึ่งทวสุฮาราวนะยาจารีไบเกจันดรานะลอยวีฮาวกิมาสักมานะบะคุบอมยัยคุดังยัยชีดูนะจารีพิมูเสละกะขุดตาตาไปดูนะไม่เตยเลยบากตะทอรักเลยเคบูจิงกิจิงทักนุงนางนะสำเร็จล้นบะเชมบางนะมารูกุนนะไปงำดาบะงันทักสาวจิงโดลดะกักละกะพกนะพัมลำดำนุงชีบีป่วยเลยไม่เตยเลยบากผู้เยงบดาไบเกจันดรามหาราชกิมิลูนาโปมอันีดาปีในทักฮอรักเลย
Chingu Nongdren Pakhangba Tubi Nainapung Lairen Lunawang Nabudhogi Nachu Laibak Chao Bhagya Chandrana Meitei Leipak Ningthou Oigadaba Leirabadi Thaudu Nung Pak Thakta Khongal Tahanbio Khudam Changdam Khungjage Oiroidaba Leiragana Chingdondagi Ontaduna Thawai Thajage Haina Mabudhogi Minkhai Sonduna Khutta Ta Paina Kausarwal Kaidana Chonglam Laga Thaudu Nung Pak Thakta Chongkhatle Mabudhogi Thaujaldagi Kallaba Thaudu Nung Pak Adu Leikhom Gum Pet Laboy Magi Khongul Tare Madu Ubada Bhagya Chandra Mathwai Nungairaduna Awaba Thidana Aramba Khangdana Hirang Ture Lalaga Lamangdong Panglakle Loibi Chingon Mapalanduna Lakpa Lambida Tengnaba Haukul Singda Changlaga Hayeng Mana Awaga Lan Tengnabada Mateng Oinaba Loibi Hoyam Komge Mapukning the Kaladuna Kulak Pasingda Magi Masak Lotuna Wari Kaya Sarami Asumna Leptana Lakpana Lamangdong Kaithel Yorakle Mabu Masak Kangbra Kangdabra Yenge Mapukning the Kaladuna Kaithel Manungda Changlakpada Podyon Binupi Mayamna Mabu Munna Yenglaga Nahak Pukari Kulgi Haubano Naming Nakari Kobage Meitei Leibaki Ningthou Bhagya Chandra Gi Chinglo Saktam Man Kreda Ningthou Do Meitei Leibak Thadoktuna Mirei Pak Talanjen Nakre Mahakna Amuktang Ningthou Oiduna Palabadi Nungai Kranida Ko Hainarakle Podyon Bi Imai Bel Singna Mabu Nungsina Sonbi Bado Taraga Bhagya Chandra Palayan Manbi Ima Khoi Chingda Tongba Haubani Meitei Ningthouga Chinglo Sakmane Haibiganu Tauhaide Hairakle Magi Mawahi Tabane Masak Ubada Nungsibane Podyon Bi Imai Bel Singna Mana Yoliba Chapot Singado Kaineraga Hapire Bhagya Chandrana Potyom Yom Sinduna Puraga Ningthou Khong Tana Laktuna Maga Wamin Narakpa Manai Kumbong Chandramani Nandalan Machin Manaugi Khongul Lirakle Lanjen Pham Thirakle Manai Anigi Lei Pham Thiba Phanglak Trabada Hanubi Lukhravina Yokchabi Ningthou Khong Ningol Kesorigi Mayumda Khullan Bahauba Saduna Thunglaga Numit Mangani Leirami Kesorina Bhagya Chandra Gi Sebada Mapukning Changbado Ubada Peladuna Magi Asengba Masak Taklaga Nabungo Ama Phangjaro Haina Bor Pibirami Manai Anigi Leifam Thiba Khangdrabada Bhagya Chandra Wa Kaithel Tana Laktuna Magi Marup Kavi Chandra Gi Mayumda Changlakle Loibi Haugi Pizet Setuna Masak Onthoklaga Numidangda Sumangda Leplarabada Kavi Chandrana Mabungoni Khangdre Hana Marup Oiram Labasu Hauzik Aigi Mi Oiribra Oidrabra Khangningduna Bhagya Chandrana Makhol Semduna Ipang Kainaraba Loibi Haubani Ngasi Ahing Ngasidadi Ipagi Yumda Thungzaraga Hayeng Nongan Baga Ikhulda Chachakhige Hairakle Mahaki Ngangthorak Pamawahi Edo Tabada Mapukningda Chingnaraduna Kavi Chandrana Imungdagi Uchan Maira Lauthokloraga Yengbada Chinglo Sakpham Di Male Pizeti Chingnare Oi Thangba Khubomda Pakpa Chadu Leibra Chepthaduna Yengbada Leramle Mabungo Bhagya Chandrani Khangladuna Makhutta Pairiba Uchan Mairado Thadaraga Makhut Anina Mabungo Gi Khongda Kolaga Kavi Chandra Angawbagi Matawgum Nong Khongbagum Kablakle Manai Gi Mataw Ubada Bhagya Chandra Shu Mitlu Pirang Horakle Kappa Khanglaga Bhagya Chandra Na Manai Bu Makhut Paiduna Imungda Chingsille Matam Kuina Kainaruraba Mapu Manai Anido Chet Na Konaduna Kapinare Asumna Ngaihak Kaminaraga Mabungogi Chana Thaknaba Thorang Tawduna Chaminare Ahing Chukpa Tumdana Mapu Manai Anido Haukiba Thodok Wathok Kaya Hodok Naduna Wari Sanare Mapari Levena Chandra Madhu Chandra Anigi Mapau Buhangbada Hojik Pauba Kaishum Sangda Awaba Khangli Hangale Inung Asi Hek Ngan Baga Ai Tekhau Lepakta Hallage Tekhau Lan Mi Puraktuna Lantage Nahakna Kumbong Chandramani Nandalan Machin Manaubo Lo Nathiraga Nakhoi Ahumna Aibo Oklamu Haina Kavi Chandra the Chet na Pumen Paumen Naramlaga Nongalam Daida Hogatuna
Bhagya Chandra tekhau leibak panglakle ayuk nungthil numidang khaktana tumba chaba khangdana asamba lambi hangladuna lakpana tekhau leibak yorakle matam khara leiraga Sargadeva Rajeswarga tanaduna tekhau lanmi lishing marifu puraga Meitei leibakta awa tanthoknaba lakpada lambi thong phattabane lamsang chatpagi wabane lanmi ayamba mirap turel torbana thanamlaga Masamau phaba lanmi lishing tara poduna Bhagya Chandra Meitei leibakta thorakle Matol ibungo senapati khurai lakpa manaw ibungo bhavananda Moirang masembana chingbana Maharaj pu okpa lakpada lamakhangda thengnaduna sangai thenda lanban saduna leire matam masida khelai nungnang telhaibadi awada luhongba chatkhiduna leiramde kharam labuki awang thangba maigeida tengon lanmina lanban sare makhadana awalan mida tengol saduna labukta kan malam thengnare Masanupa ani kainabagi maisha lang laba Bhagya Chandrana langoi sagol tongduna makutta thangsang pairaga awalan mi marakta sagol thaujinduna tengol chaikhaiduna halaklabada awalan mi amana paktharaga changlaktuna Bhagya Chandrana tongliba sagolgi khudungda thangna yanbada sagol ture Bhagya Chandra laimai thakta onthare Thauna pharaba Bhagya Chandra Maharaj na long na chongkhattuna leplaga mabu hatkadabagi chenselakpa walu singba do hatlaga thanglen nong thang kuppagum haira duna nagyata leiriba awalan mi mayam ado yendem tharak soibagum mobi pomsang yan bagum halakle labuk mayaida asiba awalan mina poinu thada phobom tabagum lanmi mayam siduna taribado ubada awalan mi pumnamak lanphamdagi kaiduna chele lanpham maduda moirang masemana singba lanmi khara sijarabasu Bhagya Chandra lan mai pakle awada luhongba chatluba khelai nungnang telhaibana halakpada mayum yodringaida mabu ngaiduna leiriba khumbong Chandramani nandalan machin manauna tanaduna khari labuk mayaida halaga kaisum sangda leiriba Lavanya Chandra Madhu Chandra anibu poduna laklaga Maharaj ta katlare Matam kuina kainaruraba machanupa anibu chet na konbire awalan mina kaiduna maraibakta chenkhrabada Bhagya Chandra Meitei leibakta ningthau oiduna sangai thenda konung semlaga pale matam khara leiraba phawbada awana amuk hanna landaraktrabada Christapta 1967 sajibu thada sangai parauda honglakle lan loirabada tekhau lanmi pumnamak maraibak tahlanke chahi asida tekhau ningthau Sargadevada thajakhrabi mayambong gaurasyamna poksabi marjai bema phongda lokpibo biramni hawam Vishnuram loitongba kairungba humna tekhau tana theloi tekhau ningthauna samu taruk khudol oina pirakhe masak matau sangkhonbi majai bema phongda lokpibo saji mita tana phajai haiduna tekhauna Kuranganayani maming thonki yaknabagi makhutta taragadaba tekhaugi singhasanbo mahaki marau sing amadi mathaunana kanbagi damakta asamgi puwari da singtha naribi maming chatpirani Kuranganayani ni awagi lalong khangdabadagi mafam amada ningaidana leiba yadaduna langi khudong sagadaba mafam yenglaga leibana phagani khaladuna Christapta 1968 Bhagya Chandra Maharaj na matam kharagi oina chajingda konung semduna leire matam asida hawam kaibiramgi khujil thaurangdagi awada sinaiduna leiba Ghanashyam amasung Moireng Jamjogindro anina awalanmi neklaga Meitei leibakta landaraklabada lanmi matik chadabana lan mayoknaba ngamdaduna Bhagya Chandra mayang leibakta mukhana chenkre hawam kaibiramna leibak ngaktuna leire Christapta 1968 Bhagya Chandragi manaw ibungo Bhavanandana awa leibakta satkhraga awalanmi puraktuna Meitei leibakta landarakle pau taduna ningthau oiriba kaibiramna awalan ngakpa lakpada tusirokta kan malam thengnabada kaibiram sire manaw ka kilanandabu Meitei leibakki ningthau haplamlaga
Babanandadi awada sangduna laikre. Manaw Kokilanandana Meitei Lebakki Ningthau Oire Pau Tabada Bhagya Chandra Mayang Lebaktagi Thoraktuna Sangai Thienda Thunglare Mayambung Thorakpagi Pau Phangbada Kokilanandana Laktuna Mayambungda Khurumlaga Ningthau Khubam Sinarabada Bhagya Chandra Amuk Khanna Meitei Lebakki Ningthau Oiduna Pale Matam Maduda Takhenda Lehoribi Rani Anido Manai Thaduna Kauthokloy Mahakna Ningthau Oiba Chahi Phadringaida Kelei Nungnang Telheibagi Mazai Bungo Mana Senbana Awa Ningthauda Mapa Hatkibagi Laman Singbiyo Haijarubada Yabiraktuna Awalan Mi Tharaktuna Meitei Lebakta Mukkalandarakle Mishing Yamba Awalan Miga Lantengna Bangamdaduna Kristapta Lising Amaga Satret Humburani Thoi Pairen Ginini Panbada Bhagya Chandra Kasartana Sien Kraga Tekhau Lebak Yoki Meitei Lebakta Ningthau Oiba Yaba Matik Chaba Mioi Kana Kana Leibage Haina Awalan Milu Chingbana Thiraklabada Pukram Bamcha Wangkai Binodramna Thoraktuna Aibu Ningthau Hapiyu Meitei Lebak Ngagtuna Awagi Makhapona Leijage Hairabada Mabu Meitei Lebakki Ningthau Haplamlaga Awalan Mi Pumnamak Mareibak Tahanki Binodramna Wangkai Leikaida Konung Oina Meitei Lebak Ngaki Binodramna Ningthau Oiduna Palakpa Chahi Ahum Helakpa Kristapta Lising Amaga Satret Humbudra Manga Kalengi Mapanni Panbadagi Numit Humni Leptana Akan Manong Subadagi Tarani Thoini Panbathangja Numitta Ising Chauduna Yum Kayamna Thumle Ichawadu Asukki Matik Kankre Leipaki Lamdam Pumnamak Pat Kachap Manakre Lambi Thong Masaku Kidre Yengbada Kiba Pokle Yumgi Yanglen Uton Waton the Kaduna Lainare Chingman the Labor Suyawnare Ishing Mayeng Takibaga Chak Tangduna Java Pungdabadagi Miyam Nasire Matam Madugi Ishing Ichawado Wangkai Haktaki Ishing Ichawdu Haina Pauro Nari Wangkai Binodramna Lebak Ngaptuna Pale Pau Tabada Bhagya Chandra Takhendagi Thoraktuna Loibi Singsang the Taba Chingmi Mayam Khomlaga Landarakle Lan Lakle Pau Tabada Wangkai Binodramna Kiduna Lan Soknadana Lona Mayang Lebakta Chenki Chahi Adugi Pairen Gitarama Panni Panbathang Janumita Bhagya Chandra Maharajna Lamangdongda Konung Semduna Amuk Hanna Ningthau Oina Pale Bhagya Chandra Maharajna Ningthau Oiduna Palakpa Salangi Irang Nemtharakpa Yeningtha Laktuna Ari Yanau Sinaduna Haipa Leipan Punamak Ano Yening Hulakpa Pairen Thagi Thasiram Daida Kaina Chingi Ka Nongchup Thangbada Leiba Lisham Loki Hokunda Haunubi Lukrabi Amagi Masanupa Hauba Sanareina Tara Chayom Puraga Lisham Loki Chingmaida Pam Yalingaida Fazaraba Fizetna Leitengba Masak Matau Yengbada Pukning Huna Nungsiba Nupa Machama Mamanaba Saduna Laklaga Itaw Aihak Nahaki Pam Yanba Pange Lakpani Haiduna Maga Pam Yan Minare Ngahak Pam Yalaga Waraduna Poirau Kungzin Pata Sentharakpa Lisham Loki Aruba Isingadu Takminaduna Pothare Aina Purakpa Thum Housing a Si Chaminasi Haiduna Mana Purakpa Mayom the Toktuna Makoyani Yenaduna Chaminare Itaw Ay Meitei Lebakki Ningthau Oigadore Aina Ningthau Oire Pau Hek Tabaga Itawgi Pam the Horiba Lapu Asi Puraga Konung the Lau Asumna Pukmen Paumen Naramlaga Mamanaba Adu Chatki Tekhau Lebakta Ledingai Matamda Sri Govindana Lengaktuna Kaina Chingda Thaibong Oina Hauduna Ngairamge Takpiramba Wapam Adu Ningsing Laktuna Lamta Thagi Nong Mapan Bayum Sakaisanumita Maharaj Bhagya Chandrana Manai Singaloinana Kaina Chingda Thaibong Hopam Thiba Lenglakle Thaibong Lere Kanglabada Maharaj Mathuai Nungairaduna
sana konungda halakle numit tha afaba yenglaga Maharaj masamak yauna miyam changduna thaibong pambi akoibado tawthoklaga maru yauna phukhale thaibong pambi adu iroi kangkota haplaga irin turenda chingtharaga lilong tana pura u takpiramlaga Maharaj lengkhre iril turelgi ichelga loinana tawramba thaibong pambi adu lilong yogadaba khara watlingaida ising manungda lupthakre manai singna chingbada lengma ngamdre pawasi Bhagya Chandra Maharaj da hangatlubada samu tharaktuna chinghanbada su lengba ngamdrabada Maharaj masamak yauna miyamna chingkhatpada luplamba thaibong pambidu tawkhalaktuna leirai da chingsele wayenba ozana isai saklaga brahmana hairok tanga pana tanga leisu kharaga arti katuna khurumle thaibongna lupkhiba mafam adubo urup arti katkhiba mafam adubuna arti maming thonki amuk chingduna purakpana turel achauba amadi iril turel anigi itinfam irong oiriba mafam lilong yaurabada leisang hiden marin tamna chingduna purakle langthaban yaurabada miyamna haijing hairang leisu katliba adugi manakta chingduna pukhala I haibagi mafam adubo haijagang thonki mafam chaba yengduna thaibong pambido ura kangnaba phauduna thamki Maharaj Bhagya Chandrana tekhauda leiringai mamangda ukhiba Sri Govindagi murti adu wangkhai pandit Gopiram pachahanbada taklaga chebangda yakhankhiba murti adu puthoktuna Meitei khudhaiba pumnamak tanare thaibongi maru adu khaktuna kaklaga wangkhai pandit Gopiram na luchinglaga Maharaj na takpiba chawba sangba kaihandana Sri Govindagi murti sare Nenma manava sathek chunaba ningthi jaraba Sri Govindagi murti yadu ubada Maharaj thawai nungaire Kristapta lising amaga satret humbudra taruk hiyangai gi tarani thoini panba irai numit ki ayuk yuthak matung pung ama changakpada Sri Govinda nirupan tawduna jibanas loirabada miyamna harauna dandavat tana khurumle namit aduda Maharaj na wangkhai pandit Gopiram pachahanbada Sri Govindagi murti sabagi sana khuji iril turelgi wangma samang loilauda lopari taret nai phungama iroyama sagolama manawaina pibire wangkhai lakpa phamsu pibire wamin naraklaba ayekpam rasman kairung babu senapati haple thaibong pambi adugi arembana Gopinath Vijay Govinda Aditya Nityainanda lai marisu sahale Maharaj Bhagya Chandra gi mazai bungo kalarasna Gopinath Ningthourol latchakhi matoli bungo ananta saina Vijay Govinda bu sagol banda arambam ongbi manem sijana Nityainanda amasung Aditya lamangdong latki layam sing saba loirabada Khetri Panem Anand Singh Konsaba Chakrapati Konsaba Anidrom Konsaba Kelemba Konsaba Haujau Konsaba Samurau Konsaba makhoi taretna Rajeshwari murti saraga nirupan taure makhoi taretna Maharaj na lopari ahum nai amamamga iroi amamamga pibiki Sri Govinda na chingba layam saraga lalaklabada Maharaj Gaurasyamna lalamba Radharaman ado manawibe mangangbam chanu yangambi lay makhubina nabadipta pusinduna latki umanglai amadi chingmanda laikhraba laifam surung kayabusu semjin sajinduna Maharaj masamakna pandit kaloina na chattuna irat thonei jakhi lamangdongda konung moiduna mazai bungo ahan labanya Chandrana Jobaras Madhu Chandrana phaida hanjaba matol ibungo ananta saina nongthonba oiduna chahi ahum khara hena leipak ngaktuna palaklaba phawbada awana amuk khanna lantaraktrabada leibak mara tapna chahongna pankhi Kristapta lising amaga satret humbudra mapan sajibu tara humdoini panba yumsa kaisa numitta Jobaras Lavanya Chandrana luchinglaga khudhaiba pumnamakka loinana Kanchipurda Maharaj na lainaba sangai sare Sri Govindagi mandir sanamahi amasung pakhang bagi sanglen susare angam mathau singna lainaba sang
loisang wayal sangna chingba saduna konung ama oibada matik chana semgat sagat paloiraduna kalen thagi humni panba lebak pokpa numitta lamangdongdagi Kanchipurda konung hongle. Maharaj Bhagya Chandrana Kanchipurda konung honglakpaga Sri Govindabu abhishek tauge jagoi ras katke mapukningda lepkhebadu pangthoklage khaladuna lebaki akhang ahei sing pandit kaya jagoi sai haiba oja sing Veda Shastra ningthina khangba Brahman singa phaminaduna kupna wa tanaba khana nainaba horakle. Anishuba Braja Vrindavanga manana fajaraba ras mandal ama semgatle. Matam asida Maharaj ki mazai bema tampha bembati chahi nipal suratle. Numit khudingi sandhyagi dhup arti matamda bembavati manjurina mama sijagi matung induna Sri Govinda khurumba chatpada Sri Murti bu chingna yenglaga mabungogi oida radha saduna thogal tawjarabadi onthokna nungai jagani dako khanjaba magi wakhal ningjaba mapukning adu Sri Govinda na ubiraduna Maharaj Bhagya Chandra gi mapukning da phawhalle jagoi ras katpada mazai be ma bimbati bu rasesori sange mapukning da chapyungna lephalle konung hongakpa chahi adugi hyanggai gi tarama thoini panba irai numitta Kanchipurda nauna semgatpa ras mandalda Sri Govinda abhishek tauraga mazai bema bimbati na radha saduna numit mangani chupna mera wafukpa numit phawba sanakhiba jagoi ras adu bhangi achawbane haine matam maduda miraibak-tagi dharma sandokpa lakpa premanda Gangaramna chingba Veda Shastra kupna kanglaba Brahman sing amadi Meitei gi isai jagoi gi oja singa phaminaduna kupna tanaduna Meitei gi yelhu ngaidagi lairaklaba lai haraubana chingbada sariba jagoi gi khothek sathek khongthangna chingba adu kaihandana lokhattuna mafam chana hapchillaga Srimad Bhagavatam gi rasa panchayda piriba ras ki phajaba mawong matau adusu kaihandana Maharaj Bhagya Chandra gi sana pukningna ningliba wakhal adugasu chanana tungmang yengna matam changna khana nainaraga puthokpa Meitei gi jagoi rasni Vrindavana chingba laifam kayada utliba Radha Krishna gi jagoi rasaga Meitei leibakta utliba jagoi raska yamna khenai Bhakti premna yumpham oiraga puthokpa jagoi khuthekni Thamoida chetna leiriba dhyan Bhakti ras adu phongdokpa sathekni Bharat ki mafam ataida sanariba Bharat Natyam Kathak kalimna chingba jagoi sing yengliba bhavok singna harau nungaiba utuna nil khongi Meitei gi jagoi ras de bhavok singna tuminna wa machet amata ngangdana hobadagi loiba phawba pukning changna wakhal choidana thamoi chetna bhakti ras suptuna yengmani jagoi ras tanatana Maharaj Bhagya Chandra na puthok piramba sankritan asiso top amagun amagaloinana akhang ahi singna singthanari Veda Shastra kupna khanglaba Brahman singa Meitei gi saknairaba isai sakpa oja sing amadi pandit singa kupna tanaraga Meitei gi akal athau singi salanda sizinaba thengaurol khausarol gi khuthek khongthang sathek adu lauraga talmen khongthang cholom semduna Meitei gi saisak saidada totchinnaraga pumnau nauna puthokpa Meitei gi sankritanni Maharaj ki sanahak takta tekhaudagi tholakpa Brahmanna Ramayan amasung Mahabharat ki wari leba amasung dharma gi lairik thiba haibasu hawdokhi Sri Govinda abhishek tauduna jagoi ras katlaba matungda nongma ikhang khanghaudana Lisam loki haukunda laiba hauba sanaraina lafu matup ama puraga sana konungda changlakle Ningthau khurumge haire konunggi thong ngakpa singna mabu sana nakta pusellaga Ningthau khurumu haibada hauba sanaraina yadre Bhagya Chandra da munna yengduna leire magi chingnaba mawong matau ubada Maharaj na sana nakta kausellaga nahak kana unaba lakpano naming kari kaubage kari khuldagi no hanglakle ai lisam loke haukunda leibani
imingna hauba sanarei kawi ngarang aigi mangda aigi marup adu laklaga itaw ai Meitei Leibakki Ningthau oire nahaki pamda hoba lafu adu puraga konungda la u hairami aduna ai mabu nage lakpani Ningthau kadaida leibage hanglakle mahaki wado tabada Maharaj nokladuna hauba sanarei ai Meitei Leibakki Ningthau Bhagya Chandra ni masi hairaba phawbada mahak yaninglamde numidang wairam oiraktuna Sandhyagi dhup arti katkadabagi mipum khudingmak Sri Govindagi mandir tana chanakre Maharaj masasu lengkre hauba sanarei su mayamgi matung innuna mandir tana lakle mandirgi thongjau hangdoktuna Sri Govindana singhasanda nganthoi ubada hauba sanareina mirak khaiduna mandir tamna changsilaklaga aigi tawdi asida leire mana aibu uraga kaudriba karigino hanglaklabada miyamno ngaknare dhup arti katuna khurumba loiraga Maharajna hauba sanareibu sananakta kausille Sri Govindadi laini nahakna mabu nangi marupni hairiba karigino hanglaklabada hauba sanareina haukiba thaudok-sing adu amatta chithadana wari oina lirakle mabungona kaina chingda thaibong oina hauringaida manai haubabu chanbibani khaladuna Maharajna hauba sanareida nahakti onthokna naraibak phakreda ko nahakka marup sanai hairiba laisang manungda leiriba Sri Govinda ibungo asidi mi natte laini mahak Meitei Leibakki Ningthau ni Bhagya Chandra aina magi seva chachariba manaini hojik laiga miga wa ngangnaba yaba matam natre nahakki nabukningda chingnaragano nahakna marupta pijagani purakliba lafu asi ngasidagi hauna numit khudingi thonglaga Sri Govindada katke madugi mahai nahak phangjo asi haiduna Bhagya Chandra Maharajna hauba sanareina purakpa lafu adu Brahman singda sinaduna Sri Govindagi luk haubada yaw nitigi lafu mathel ama kaidana katlu sanaya thang takpire namit adudagi hauna ngasi phauba Sri Govindagi luk katpada lafu mathel yawribane Maharajna sel thum matik chana pirabada hauba sanarei harauna makunda hanki manai haubagi ningba thungnaba mandirgi nakanda hau sanarei thaduna mabungogi seva phanghanke nong mahaukibana mazai be mabimbati manjuri laishabi mapung pharakle thajayon jaba yarakle masak matau sangkhonbi mazai be magi matik mapa chaba mamak thige khalladuna Bhagya Chandra Maharajna manai nubi thajinduna mazai be magi mabuk mapau hanglakle bembati mabungo Sri Govindagi manai nubi oige mabukningda chapyungna lepkhibana mapabunggi wadu manada haptrabasu mapabungda hangatpadi ngamkhide mazai be magi mapukningda ningjariba pamjariba achetpa wafam adu manai nubina hangatpada Maharaj wakhal nongnangnare palefam khangdre Bhakta Vaisnav ki senglaba thamoibu khangbi ubiriba Sri Govindana manai gi ningjaba pukningbu thunghanbige mapabungda khanghange khalladuna nongma sandhyagi dhup arti katpaloiraga seva changliba brahmanna mayumda hangadabagi mafi marol honglingaida mandirgi thongnau adu hangbagi makhol tarame brahmanna ngaktuna changsallaga makhutna thongdu namduna yengbada hanglamdre angakpa thaudokasi Maharajta hangatke khalladuna mazai be ma bimbati na leiriba sangai gi sumang phauduna lakpada hainam leinamgi nungsiraba Sri Govindagi angagandha phangbada brahmando ngaktuna sumang mayada chapleptuna leire kadomdagi lakpa angagandhano khanduna leiringaida
Mazaibe magi sangai romdagi nungsitna purakpa angagandhani khanglabada Maharaj da hangale. Brahman gi wado tabada Maharaj sungakle. Wakhal lamba phangdre. Nonganduna ayuki lukkatpa matam oiraduna mandir gi thongjawdo hangdoke honarubada thong hangba yadrabada lukkatre. Maharaj mathwai nungaitraduna numittadu chara hele. Sandhyagi matam oiraduna dhup arti katnaba amuk thong hange honabadasu hangba ngamdre. Mapanda kale. Mabungo Sri Govindagi mandir thongjaw hangba yadaduna darshan phangdrabada Maharaj ki pukning yamna langtaknare. Mahakna langjakhiba kari ira laibana no khaladuna thamoi sokna nungai khidraboi. Maharaj wangang khidre. Chara hele. Ising phawga thakhidre. Pawasi Mazaibe mabambati na taraduna mapabungi nakta lakpada Maharaj ti mamit uisenduna dihan tauduna leirami. Mapabungna dihan loiraduna mamit pangthokpa matamda Mazaibe mana changsillaga pabung sanakhya chara ani suna luk hadrabadi sana hakchang mayeng taragani. Hayeng nasana Sri Govindada lay pareng katnaba thong hanganjage. Numidangi lukti habiyo hairakle. Machagi wado taraga. Ibema pabungde Sri Govindada lukkatuna darshan phangdriba phawba numit mangani khangde tarani khangde chara helagani hairakle. Mapabungi achetpa wafamdo tabada makha taba ngamdabadagi bembati hanki. Maharajna chara henbagi pawasi tabada leibaki angam mathau phamnaiba pumnamaksu mathwai ware. Numit adu haukhiduna nongale. Ayuk anganbada Mazaibe mabimbati masa sengdoklaga makok maru tumthoktuna sengna iru maithajaraga piseng settuna leisak leichu helaba leirang leikhal kayana leichan chana leikhal naina haptuna phajaraba lei pareng ama lengle. Ayuki lukkatpa matam oiraduna Maharasu iru maithajaraga piseng setuna mandira tana lakle. Numit asi Brahman Vaishnav mayam susuna Sri Govindagi darshan taugadabagi laimangda thunglare. Isai sakpasingna ibungogi matik magun thaduna thawai yauna isai sakle. Matam masida Mazaibe mabimbati manjurina makhutmakna lengjaba lei pareng adu yandaida haptuna puraklaga maraiba kattuna mandirda kakhalaga Sri Govindagi thongjaw nakta leptuna ha Govinda prananath tolavi nanaina lengjaba lei pareng asi ibungoda kachage thong amuktang hangdokpiyo hairaga makhutna thongjawdo nambada thong hangdorakle. Madu ubada Bhagya Chandra mathwai nungai mankraduna laimangda nabot tana khuramlaga Nongkhongbagum kapkhre. Brahmana lei pareng adu Sri Govindagi ngaksamda thonbada Pugaina satpa thambalgom makala mamaithong tanganglaba chimbana momon nokpagom Sri Govindagi nungsiraba murtibu uzaba miyam adu mapukning pena nungaijare. Brahmana dhup arti katle. Maharasu chara henba toktuna luk hare. Mazaibe mana ningjaba pukning thunghanbige khalladuna Maharajna navatipta mandir sabiduna bimbatina anu prabhu latuna sijalai ongbi ming onduna mafamduda lengdana leikhi. Bhagya Chandra di ningthau amagum haru ahenba phijetna leitengba ahauba chinjak chaduna matam lenbagi mahutta achamba phijet setuna achamba chinjak chaduna mala jok tauduna lai ninglaga matam lelame. Dharma chenba minungsi khangba Brahman Vaishnav puluna tauba rishi gi magun chenba ningthauni haibagi Rajarshi Mingthol piduna ikai khumne. Chingthangkhaidana praja singbu chap manana minungsi phawiba mathauna leiba chingmi singda khamen chatpa ningthau phina chingba mana piduna pukning thogat pibagi loinai Chingthangkhomba kawi. Rashi gun changkhonba Maraibak phaba ningthauni haibagi
Bhagya Chandra tholi Karta Jai Singh haina su khangnei Kristapta lising amaga chatret maribudra Thawangi tarani pani panba irai numitta Laisang hidenda Ningthouja kanglupka Kuman salai kanglupka Magi salai gi machu phijet leitengna suna setlaga hiang tanarame Lilong lafu patagi tharak pa hiang do Lang thabal konung mamangda hana thungnaba honarak pa hiang do Ningthouja na thoi Aduga amuk hanbada kuman salai na thoi Mathangda hi honbada khuloiba imu ingo anina amuk hiang tane Loktak khongbanda taba thanga moirangi kangbubu imu Turel achouba mapanda taba wangu sugnugi mioibuna ingo haina khangnei Ahanba hiang tanabada ingo na thoi Aduga hanbada imu na thoi Ningthouna mana mathum yele Chahi aduda Tekhau Ningthou Gaurinathna Bhagya Chandrada Moranga lan suknabada tengbang biu haijaraklabada Maton Ibungo Sargadeva Rajesorna palingaida Awagi landa tengbang bikhiba adugi tawbimal khangba utke khaladuna sagol tongba Meitei lanmi chamnga sifai lising mariga puduna Majai Ibungo Madhuchandrana Meitei gi akalla thau kayaga loinana Maharaj masamak Tekhau da lan pangba chali Awagi lan pham kayada awana nang labalan mi singado Tekhau gi lan pangbada mathwai thabadu pamdabadagi lan pham yaudringaida lambi lamakhangdagi lanmi ayamba lonna chenakhibane lemhoba lanmi khara dusu apangal thokna mathwai pamudana lan soknaningdabana lan phamda Maharaj Bhagya Chandra maithire lan pham aduda magi maming chatlaba khongnetcha sagol Bhadra Singh susi hauki Tekhau Ningthougi mamangda ikaibadagi sagol hanjaba rupna chingba lanmi chatret thanam laga Meitei lanmi di Maharaj kaloinana Meitei leibakta halakle Tekhau lan chatpada lambi lamakhangda lona chenkhiba Meitei lanmi sing ado Maharaj na loi lamda thaduna warakhe Matam khara leiraga Manaw atomba Krishna Chandrana Manai sing lautuna duna Mayambung Ningthougi khubam munnaba Konunggi thong ahumda matam amatada lan changlaktuna Sangai mai thaba horakle Ahingi lan aduda khulai na panduna mai na chaktuna mi yamna sire mamai thangda Madhuchandra na luchingba Meitei akalla thau singna koisinduna Krishna Chandra pharaga Maharaj da katle Maral leiraba lalhoba sing adubo phu cheiduna dandi pibagi mahutta Maharaj na harauna mabuk thanna pija pithaklaba matungda amuk hanna lana horaklabade Meitei leibaktagi tanthokani haina kihallaga Manaw nupa Krishna Chandra bo kaubom haukunda thake magi manai singbuna loilam singda yanthokhtuna thake Bhagya Chandra Maharaj na Kanchipurda chahi 19 palam laga Kristapta lising amaga chatret maribudra taruk Sajibu thagi kunmangani panba Ningthou kaba numitta Kanchipurdagi khwai konthoujam yumpham hojikna governor leiriba mafam asida konung hongkhi Maudhav Singhna konung oina palamba kangladadi Bhagya Chandra changkhide Meidingu khagembagi sana haktakta Meitei gi horakpham yumnak sagai salai khangnaba Maihorol puya iba hokhi Hairiba puya sida Sagai aduda pokpa nupa makhaiga Makhoina lauba nupi yumnak amasung Makhoina pokpa macha nupa makhaidamak I Garvaniwas Maharaj ki haktaktana Sagai salaidanatana gotrana singbasu isali Kristapta lising amaga chatret maribudrani pan Waksing thagi kunipani pan bayumsa kaisa numitta Maihorol puyabu amuk pauthok chauthokna kupsinna Wangkai Pandit Kopiram pachahanbana ithokpagidamak Bhagya Chandra Maharaj na peladuna Pandit asida tangkhamlau parimanga mana pikhi Meidingu gi sana haktaktagi chatnarakpa Sagai gi masel amasung Ningthou gi chatnarol Thaugalon Mingaurol Ras Bevhar Thaksi khasi kayamarum Gopiram na luchingba Pandit mangana tanaraga ithoktuna thambirami Leibaki makok thongba panji ahumna tanaraga
Chandrabat kauba chahi masing thiba Bhagya Chandra Maharaj na hudokhi. Matam masida wahengbam lekaida samurai latpam kokpai kauba Brahman ama leirame. Mahakase Brahman gi lichat sajat chattaba minungsi khangdaba nupi angangda nattaba lamchat chatpa mioine. Brahman oibaduda kairoi lekaina so matik chana warakpa ngamdre. Ningthouda wakatlurabasu matik chaba dandi piningdaduna mabu kauraga mimangda chai thangduna kihallaga magi maraladu kokpirame. Asumna dandi pibagi mahutta chairaga maral kokpiba aduda kokpayadu nawangle. Miyamna sauningduna lona kana khangandana hatoknaba ware phawba khanaba horakle. Nongma kokpayna maralai jadabi Brahman nupiyama thangna yanduna hale. Pawasi tabada ningthauna Brahman halabanina kokpayadu sana kaithelda puthoklaga miyam mamangda khongoinau sana yathang takpiraklabada manai singna kokpaybu pharaga miyam mamangda khongoina nabagidamakta sana kaithelda puthorakpada kaithel phambi nupi singna Brahmani hatpa kokpay halo haina phugadabagi hochillaklabada ningthaugi manai singna kokpaybu kallaga konung tamna puraktuna ningthauda hangatle. Meitei leibakta leirabadi soidana siragane mayang leibakta thajan khro sana yathang piraklabada manai singna lamangdong phawba puraga singlon landuna chat khro haina thajinkhi. Kokpayna matomta chinglon lana chat khre tasengna khanglabada manai singadu konungda hale. Khara chatlaga maralna mapot pharaba kokpay adu mana tawkiba pap ki thabak sing adu khallubada mathuai nungairakraduna mayang leibak yaudana lamakhangda matomta thangna thinduna sijakhi. Krisapta lisinga magasatret maribudra taret Phairengi kunni panba ningthau kaba numitta mazai bungo Labanya Chandrada ningthau khubam sinaramlaga Maharaj Navadipta lengkhi. Labanya Chandrana angom Chandramanibu senapati haplaga leibak naklame. Bhagya Chandra Maitrabak thadoktuna trithasat khre pau tabada takhel kasar jentiana chingbagi ningthau singna magi leipakta changbirao nong matang oirabasu Maharaj ki seva taujage haijakhi. Mahakna trithasat pada mi tadaba lamhang tuhangda samduna chatle mafam chaba yenglaga ahing le. Tritha amadi laisang singda lai khurumba matamda Bhagya Chandrana Isorgi matik magun thaduna sakpa isai tabada mafam aduda leiramba miyoi singi mapukning sumhatkhi. Asomna Tritha kaya laifam kaya chatluraba matungda Bhagya Chandra Maharaj Navadipta laktuna anu Prabhugi seva chattuna matam khara lai ningduna leiramlaga Krisapta lising amagasatret maribudra nipan langbangi humni panba irai numit masagi sahi yangkai subada Rajarshi Bhagya Chandra Murshidabad ki manungda leiba Srivat Khetrada nongakhi.